Ҫеҫпӗл Мишши, хурҫӑ шанчӑк. Ҫӗршывӑм хӑюллӑн вӑранӗ, тапранӗ кӑвар кайӑкла, ҫук-ҫук теекен улталанӗ, кам ҫук тет, ун чунӗ чӑлах. Унччен-ха, айван пек ҫӗршывӑм, унччен-ха чӑваш йӑхлать. Ан тив, тем пулсан та вӑл вӑйлӑн паян чӗрӗлсе тӑрасла. Хӗвелӗн кӑварлӑ хӗлхемӗ чӗре чечекленнӗ чухне кам курнӑ ҫанталӑк илемӗ пӑрпа пӑрланса шӑннине? Чӗрем сик хӑюллӑн, хавассӑн, хӑюлӑх юрри килеле. Чӑваш чӗвеллине курмалла сан, ӑна тӗл пулса илмелле. Курав, чӗрелет чӑваш ячӗ, таҫта аслатиллӗ саспа юратнӑ ҫӗршывӑн хӑвачӗ часрах вӑранасшӑн тапать. Ҫӗршывӑн пит-куҫӗ ҫӗнелнӗ, ыран-и, паян-и вӑл час. Кам ҫук тет, ҫав суеҫ чӗлхеллӗ, кам мар тет, вӑл суккӑр, чапрас. Ҫӗршывӑм хӗвеллӗн ҫуталлӗ, тапранӗ кӑвар кайӑкла, кам хирӗҫ калаҫҫӗ, унталлӗ, кам мар тет, ун чунӗ чӑлах.